¿Qué tal, mi gente? Buenas tardes, espero que se encuentren muy bien. Bueno, en esta oportunidad quiero explicar un poco lo que es el circuito electromecánico de las neveras, cómo funcionan y cuánto es el tiempo que deberían trabajar, cómo es el ciclo y por qué la falla de que arriba se genera una panela de hielo y deja de enfriar abajo. Bueno, lo primero que voy a hacer es identificar los componentes de un circuito eléctrico, ¿sí? Principalmente tenemos el motor compresor, que es el encargado de que enfríe todo el sistema mecánico. Bueno, aquí podemos observar lo que es el relay, que en este caso es un relay PTC. Y aquí tenemos el protector térmico, que también es PTC, por decirlo así. En este caso tenemos un relay de bobina. Lo voy a poner por aquí. Aquí tenemos otro modelo de bobina también. Hay unos que son blancos. Lo que es negro es blanco. Y este que también es un protector térmico. Entonces, bueno, esos son los componentes asociados al motor compresor. Tenemos el timer, que en este caso es electromecánico. Algunos son electrónicos. Tenemos el termostato ambiental, que generalmente va abajo, en la parte que refrigera solamente. Tenemos el motor fan de arriba, el ventilador. Tenemos un bombillo. Hay algunos modelos que traen dos. Y bueno, la mayoría de neveras traen dos switches. En este caso utilizaremos uno solo para emular los dos. También tenemos lo que sería el bimetálico, que es el que permite que la resistencia se energice cuando está frío. Y aquí, emulando la resistencia, tenemos un protector térmico. Pero para fines prácticos, este va a ser la resistencia de descongelamiento. Entonces voy a explicar un poco cómo funcionaría el circuito. Lo primero que voy a mostrar es el timer. El timer, ahí como se muestra, está en ciclo de descongelamiento. Si yo giro un poco la perillita, ese clic nos indica que ya entró en modo de frío. Ahí arrancaría lo que es el compresor, el bombillo y el ventilador. Bueno, aquí tengo desconectado el termostato, lo voy a conectar y voy a energizar el circuito para que vean el funcionamiento. Bueno, ahí podemos observar lo que es el motor compresor encendido, el bombillo de abajo y el ventilador de arriba. ¿Cómo funciona una vez que se energiza la nevera? El motor empieza a trabajar hasta que se enfría abajo la temperatura que nos indique el termostato. Puede ser 10 grados Celsius o puede ser 5 grados. Cuando el termostato llega a la temperatura que es corta, o sea que el circuito se abre y el timer deja de trabajar. El timer emite un ruido no muy fuerte, es un tic-tac. Y entonces este se mueve la perillita y corta lo que es la corriente hacia el compresor, hacia el ventilador, y las lámparas deberían permanecer energizadas. Entonces voy a mover lo que es el timer para colocarlo en modo descongelamiento y tendría que activarse esta, que sería la resistencia, siempre y cuando el bimetálico esté frío. En este caso pues no está frío y voy a realizar un puente con este cable caimán para que se energice la resistencia. Recordemos que estamos emulando la resistencia con este protector de voltaje. Así que vamos a ello. Como podemos darnos cuenta, se apagó el motor compresor, se apagó el ventilador y se apagó el bombillo. Que el bombillo, bueno, debería estar energizado. En este caso pues no. Voy a realizar el puente del bimetálico. Está hecho el puente del bimetálico, es como si estuviera frío. Una vez realizado el puente del bimetálico, o sea, cuando llega a la temperatura que puede ser menos 7 grados o menos 15 grados, dependiendo
del tamaño del cajón, pues se activa la resistencia, que en este caso podemos ver que está energizada. Una vez finalice el tiempo de descongelamiento, que generalmente son 21 minutos, la nevera entra en modo frío después, o sea que el timer vuelve a su punto de partida, el compresor arranca y se repite el mismo ciclo. Trabaja el ventilador, se congela, el termostato corta la corriente y le da chance de descansar a lo que sería el timer y al motor. Entonces esto sería lo que es el circuito eléctrico de una nevera que trabaja con timer y termostato. Bueno, ¿por qué las neveras se crea la capa de hielo arriba y no enfría abajo? Eso pasa cuando el bimetálico se daña, que no funciona. Entonces cuando entra el modo de descongelamiento por el timer, el bimetálico no trabaja, siempre está abierto y en ningún momento se energiza la resistencia para descongelar. Eso puede ser un causante de la falla. También pasa que el timer se queda pegado sus contactos y no entra en modo de descongelamiento. Hay casos en que la resistencia se abre, algunas que son de vidrio se quiebran y las que no, pues simplemente se sulfatan los conectores por la misma humedad y se desprenden, se dañan las resistencias. Hay veces que también se abren y bueno, nada, entonces esos tres componentes están asociados a la falla de la capa de hielo arriba y no enfría nada abajo. Así que bueno, nada, espero que les haya gustado el video, espero que les haya servido y bueno, un saludo a todos, muchísimas gracias por el apoyo, somos 270 suscriptores, de verdad que es increíble el apoyo y bueno, nos vemos en un próximo video.